Kwrak sal holini salo khungnwi bike ni bisingo naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Borokni mung Nilkanto Deb tei Sujit Debnath. Patimung Khowaini Sunatola Kalibari amchaio. Patimungo saimankha kwrak salni sarikni dambrwi jorao Khowaini Sunatola Kalibari naharlalai lamao bike phai tongmani. Abo hai jorao no tai khaksa phaisingni bo bike phai tongmani. A khungnwi bike malkhung naharlalai thutai laima bai sago dukhu mankha bike o tongnai khoroknwi borok. Borokni mung Nilkanto Deb tei Sujit Debnath. A patimungno amchaini borok nugwi koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Koktwma mankheno fire service ni adongrok phaiwi patimung thaio thangwi khoroknwi dukhu mannairokno twlangwi thangkha Khowai Hangkor sakham nogo. ঘটনাটা আমরা যেটা শুনছি, bike to bike face to face একটা কলিশন। এর মধ্যে আমরা তো রাস্তা সোনাতলার সামনে গিয়া অটোতে তারা আইছি, আইছি পরে অটো পরে একজন আইছি, আর একজন তো অটো গাড়িতে আইছি, আমরা একজনকে নিছি, আমরা গাড়ি সহ। তার নাম কি? সুজিত দেবনাথ, বয়স 26, বাবার নাম তো সুজিত চন্দ্র দেবনাথ। কোন জায়গাতে হইছে? হ্যাঁ? কোন জায়গাতে হইছে ঘটনা? ঘটনা তো হইছে, তারা সঠিক জানতে এখানে এখন যে সোনাতলা বাজার পরে লেফট সাইডে রাস্তাটা। দুইজন আহত হইছে? দুইজন আহত। একজনরে আপনারা ফায়ার সার্ভিস আনছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। A khoroknwi dukhu mannairokno tabuk Khowai Hangkor sakham nogo sak nairijagwi tongmani koktwma. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.